I tino angitū ngā tohu oro waiata o Aotearoa inapō, me te aha ko Lorde te kaiwaiata i hao ake rā i te nuinga o ngā tohu o te pō. Kia ahatia, tokomaha ngā Māori i hāpai ake i te mana Māori i roto i taua hui whakahirahira inapō, ko ētahi o rātou i whai tohu, nei rā a Te Ōkiwa McLean. Nā te ahurea Māori te makiu i tō mai ki ngā tohu puoro o Aotearoa. I reira te mahi a te tangata, waewae tapu mai, tautōhito mai anō hoki. Nau mai rā, te karanga a te ngākau. Mātua rā ki ngā tohu o te pō. And the winner is The Koi Boys! Nā te rōpū o Koi Boys te taonga i kapo mō te kōpae i hokona nuitia. Last year we were guests, this year we were nominated and now we've got the win, so not bad, you know, growing up in a little town like Moera, man it's good to be here. Ko wai atu hoki ia Teeks i whakawahia ki te tohu a Te Māngai Pāho mō te kaiwaiata Māori o te tau. Rori haere ana ngā kare ā-roto i tēnei wā, i kakana te ngākau, te wairua, āe, te aroha. Me te aha he nui tonu ngā mahi kei mua i tōna aroaro. Hei te tau e heke mai nei, peka atu ki tāwāhi, ki te, ki te tū, ki te waiata, ko te wawata nui tērā. The highest selling single is Kings! Ko Te Uri o Tūhoe Pōtiki te kaiwhiwhi i te taonga mō te waiata takitahi i hokona nuitia i tēnei tau, arā, ko Don't Worry Bout It. Yeah, I just got to sit down and watch Lorde killing it, killing it. I was like, I touched Lorde. I got to touch her. You must be jealous. Riro atu ana kia Opetaia Foai te taonga ikeike o te ao mō ana puoro i te kiriata o Moana. Me tana koa i te whakamāoritanga o ana waiata. I've been away 10 years, so I didn't know how much te reo had grown here, and it brought tears in my eyes, you know. It's, um, to have it in te reo is exactly what we need here. Absolutely. Ka mutu i tahia katoatia e Lorde te papa i ngā wāhanga katoa i whai wāhi ai ia, ka tika rā he tau niho roa, he tau pōike tēnei mō te ao puoro o Aotearoa. Te Okiwa McLean, Te Karere.